sitingakhale anthu omalizira omapasa zitukuko. Lero ndadutsa pa airport, ine chibadwire changa naenda ma airport osiyana-siyana ngakhale m'mayiko mene muli nkhondo. Ine nakafika kwa Angola, nkhondo ili mkati pakati pa Dos Santos ni Savimbi. Nitapita in a secret mission. Singafanani airport ya Mzuzu. Sina mvepo ukoza airport mafoshoro ni mawilibara. Ife ya afford tikuti airport ichachotsani pabwere mavenda ikepo msika pati. Kaya mfuna ndege sabwele kumpoto timakwera ndege ife? Timadya ndege ife? Nyamulani ka airport kanu pita nakoni. Ife tifuna miseu tiziendamu. Not umati na miza airport ati kubwera ndege. Ndege eso siyanu nzama Ethiopia huko. Muna ndege ini. Ndege mulibe. Yanu ndege ni jamdagwe sanoka mchikangao. Alliance for Democracy is to make sure kuti democracy yomweti na vutikira. Kulibe ni bwelezesu. Read my lips. Kulibe kaya ukute ntonjani, kaya ukute chani. Kulibe amene asokoneze democracy yomwe ife tinabwereza. Ndena mva kuti mupanga biru yonena kuti Peter Mutharika asaime. Ine siwa DPP koma ndimaendera chilungamo. Musa esere muchoka pampando isana kwani pa 16 September. Don't even try. Don't even try. Pitani ku parliament hii katipatseni budget yomwe ithandize anthu alephera kudya katatu pa tsiku. Anthu alephera fertilizer. Anthu auvutika. Musaitanitse parliament foma itanisira munthu. Musaiwale kuti ife afford UDF ni anthu ena. Inabwera nkhani imeneyo tusinthandale from 1993-94 kuti pakhale biru kuti Kamuzu asaime. Wanuyo Kamuzu ananena kuti asaime. Ife afford tinakana tinati ayi nthawi imeneyo Kamuzu zaka zidadutsa 90. Ndiye mukamba bebe wa 83. Inu mukamba bebe Kamuzu 90. Ife tinanena kuti democracy imavomereza aliyese wongodusa zaka 35 kaya uli zaka 100 ngati zeru zilimo mutu khozoendesa dziko kaime. Kodinu ngati munena kuti Peter Mutharika wakalamba ichi mukumuopera ncha? Ichi muopera ncha? Tenti kandande pachi. Peter Mutharika ali hapa, wanu ali hapa, ife tili hapa, akasankhepo. Ndiyo democracy tufuna ife. Kwa America nkhalamba zulu ima umendesa dziko bwinobwino. Ifeso midzimu tili ni nkhalamba mafumu amene awendesa bwinobwino kali mafumu. Zimene zisike. Andi festi kuvomereza ni mpange zimezi. Dziko ili siranu. Siranu dziko ili. Nilato onse. Sukuti tikakulowetsa ni Boma mwakhala inu tanga kati dziko liyanu. Siranu ili ayi. Aliyesa alini kwao, aliyesa ali munda mwake, aliyesa ali mmanda wake. Komaso nsana chokepo pompo. Izi mwayamba zomango ndi pang'onong'ono mwatitsatira. Ti anthu tanu tilibe magali moto amata namba plate. Utibwerera ku nyumba ndi apolisi. Lero ku nyumba kwanga kusazabwereso apolisi ofuna ine. Ayi.
Mukanifuna nambala yanga ni 0993 904 804. Muniimbire kuti Enock nti kuna mati Enock tukufunani ku polisi. Ndani kuzani kutai nudusa pa Bwengu. I'm going to the nearest police station. Bas. Koma parodi broko unimitsa polisi sinzaima. Kunyumba kwanga wasabwerako. Mzachoka na zoma kosi zimene. Chihana